Ke non abangke Karbi Anglong arat pini karju nangji si Tuliram Ronghang ke hai, Team Karbi Anglong aphan karju nangji ke thedet lo. Komantu lo klempo. Labang pachiri ke. Lapen chingvai bomlo, chingki bomlo, itum klempo hala abangke ilitum lam ke la karjuji dani. Ilitum karju nangji abangke komantu lo keklempo pu halaso arni pen apor abang nangthan pekardang. Itum inghong. Halaso arni anta jongsi papleng ik thelang pulo tangte ilitum kachesongji aphan, ilitum kachesongji aphan abangke angdeng abang le kachesik bom. Lahelo jasemet ke. Lasi labangso achatai pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang puthot puthot pachini puthot lo. Labangso kachesong pen ke amutpi ke arni pen apor si non nangkehanglo, komantu lo klem. Lasi chonghong dinglo labangso alam boi komantu si kelong ma lasi chonghong dinglo. Klardak ni apor lapen arni klardak ni. Lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen arni pen apor non anta hot kekhe bomlang pulo tangte kachesong ke lake sodak ko lahai. Lapen la sodak arni nanglelo pulo tangte kopima lam ki-ik lang, kopima ningduk meme alam ik lang an ke lake halaso adai abang lake CEM Tuliram Ronghang ke hai si par nang. Anu kaprek kali lo. Athe rat aphan chongthui ma chongthuithe ma, halaso alam ke lake klardak lo. Thangthang achiklo pen kachesong non pini arni anlo. Hem ihum nujok isi mitpet pelang. Sok erong konvak pelang, nok erong konvak pelang, thengpi erong mitpet pelang dak. Pilo klem bom council sodak. Pilo klem. Thang klem kelang. Lasi nangchongthui binong pu laso angthek abang lake lahelo. Thang nangklem kelang. Nane hat putpi ne a poster sang noklok la ke thang dak kali lake. Thang dak kali. Lasi kiri alam lo, arni pen apor nangthan pachini non Karbi Anglong Autonomous Council kachari. Lahelo.